كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري فلهذا سري أدعو في يساري وعساري فلهذا سري أدعو في يساري. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala as-Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumi fid darain amin. في كتابه حول الاحتفال بالمولد النبوي إلى أن قال القيام في المولد. القيام ngadeg fil maulid ing dalam maulid Nabi. Hukum berdiri dalam maulid. Amal qiyamu anapun utai ngadeg fil maulidin nabawi ing dalam maulid Nabi inda dzikri wiladatihi ing dalam nalikane nutur wiyosane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa khurujihi lan yumiyose Kanjeng Nabi ila dunya maring dunya. Fa inna ba'dhan nasi mongko iku sedune sebagian menungso. Fa inna ba'dhan nasi mongko iku sedune sebagian menungso iku ya dzunnu nyono sapa nas dzannan kelawan penyono batilan kang batil la asla kang ora dasar iku maujud lahu kedue dzan inda ahli ilmi ing dalem mungguh ahli ilmu para ulama fima alam ing dalam perkara alam kang ngerti sapa ingsun. Bal inda ajalin nas balik ing dalam mungguh bodho-bodhone wong. Balik ing dalam mungguh bodho-bodhone wong mimman saking wong. Bayanan nas mimman saking nyatane wong yahduru kang hadir sapa man al maulida ing maulid Nabi. Wa yaqumulan jumeneng sapa si man ma'al qaimina ing dalam sertane ma'al qaimina sertane wong-wong kang padha jumeneng. Maulid Nabi dalam hal ngadeg berdiri ketika maulid Nabi mahallul qiyam. Ketika kita membaca maulid terus ada mahallul qiyam itu entah maulid apa saja, Barzan tiba Simtud Durar atau yang lain, Burdah, ketika sampai pada kisah lahir Kanjeng Nabi. Intinya dalam masalah berdiri di sini ada sebagian
wong-wong sing padha nyono tapi penyanane mau batal, artinya tidak ada dasar. Para ulama tidak pernah mengajarkan itu, dan bahkan orang bodoh pun yang ikut hadir dalam maulid tidak punya penyana-penyana seperti itu. Jadi ada sebagian orang yang menyangka atau yang mempunyai prasangka, punya dzon dalam masalah berdiri itu. Jadi yang menjadikan dia berdiri itu karena dzon tersebut, yang mana dzon itu tidak pernah diajarkan oleh para ulama, dan juga dzon tersebut tidak pernah terpikirkan oleh orang bodoh pun, yang sekalipun oleh orang-orang bodoh. Jadi anak wong kok mempunyai penyana alasan dia berdiri, penyana-penyana yang tidak didasari para ulama, yo jangan diikuti. Terus apa itu penyonone? Penyana yang bagaimana yang tidak ada dasar? Wa dzalika dzan, lan utai mengkono-mengkono dzan penyono asayyu kang ala. Wa ya dzalik iku anan nasa, sedune menungso yaqumuna padha jumeneng sapa nas mu'taqidina hale padha nekotaken sapa nas anan nabiyya ing sedune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadkhulu mlebet sapa kanjeng Nabi ilal majlisi maring majlis fi tilkal lahadzati ing dalem mengkono-mengkono mangsa bijasadi kelawan jasadi kanjeng Nabi asyarifi kang mulya. Wa yazidu lan tambah apa suudzon alane penyono bi ba'dhim klan sebagian nas. Jadi dzon tersebut prasangka yang tidak diajarkan oleh para ulama, adalah prasangka orang-orang yang berdiri dalam maulid tapi dengan meyakini bahwa Nabi SAW hadir dengan jasadnya. Hadir dengan jasadnya saat itu. Lah orang yang menyangka, orang yang berkeyakinan seperti itu tidak ada dasar menurut Abuya. Tidak diajarkan oleh para ulama. Fayara mongko ningali khabanas anal bukhura ing stune bukhur dupa wati bulan wewangian lahu iku kedue kanjeng Nabi wa annal ma'alan stune banyu alladzi kang yudho kang diselehna apa alladzi fi wasatil majlis ing dalem tengah-tengah majlis iku liyashroba supaya ento ngunjuk ing ma sapa Nabi minhu saking ma. Yashroba supaya ento ngunjuk sapa kanjeng Nabi minhu saking ma. Jadi keyakinan mereka yang tidak ada dasar tersebut, yang pertama meyakini kalau kanjeng Nabi hadir dengan jasadnya loh ya, dengan jasadnya. Berarti Nabi ngegleng, kabeh wong weruh. Yang kedua, fayara anal bukhur watiblah, mereka menyiapkan dupa, menyiapkan wewangian untuk kedatangan Nabi itu, dupa. Terus meletakkan air putih di tengah-tengah majelis, yang diharapkan nanti Nabi minum dari air tersebut. Nah, prasangka-prasangka yang seperti itu menurut Abuya tidak ada dasar, dan bahkan prasangka itu pun tidak terlintas oleh orang-orang bodoh yang ikut maulidan. Jadi hadir dengan jasad ya. Wa kullu hadhihi dhunun lan utawi
Sekabehane ikilah penyono la takhturu ora gembrenjet apa kullu hadhihi dzunun bibali aqilin dalam atine wong kang duweni akal minal muslimina saking pira-pira wong kang Islam. Semua prasangka-prasangka itu tidak ada satupun harus tidak boleh berada dari orang-orang yang akalnya sehat. Dibali aqil minal muslimin, tidak boleh berada dalam orang-orang muslim yang berakal. Wa inna lanastuna ingsun nabra'u lebaran ingsun ilallah maring Allah min kulli dzalik saking sekabehane mekon-mekono hadhihi dzunun. Dza min kulli dzalik saking sekabehane mekon-mekono hadhihi dzunun. Dan saya berlindung kepada Allah terlepas dari hal-hal yang begitu, prasangka-prasangka yang begitu. Abuya tidak beretikat seperti itu. Kita berdiri dalam maulid berdiri, tapi bukan karena Nabi hadir dengan jasadnya atau nanti Nabi akan ngunjuk, tidak. Karena apa? Innana nabru ilallah, karena lima fi dzalika minal jara'ah ala maqami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lima krono perkara fi dzalika dalam mukon-mukon adzunun minal jara'ah saking kelancangan. Nyatoni minal jara'ah ala maqami Rasulillah ing atase maqame duduk-kedudukane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wal hukmi lan ngukumi ala jasadi ing atase jasad Rasulillah asyarifi kang mulya bima kelan perkara layataqidu kang ora nekotaken hu ing ma sapa illa mulhidun angin wong kang kafir muftarun kang berdusta, kang gawe-gawe kang berdusta. Kenapa kita tidak ikut-ikutan beretikat seperti itu? Karena di situ ada kelancangan atas jasad Rasulullah, atas derajat makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita menghukumi jasadnya Rasulullah itu hadir. Terus hadirnya berupa apa? Masih pakai pocong atau berpakaian apa? Ini kan semuanya mencederai makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana pemikiran-pemikiran itu tidak diyakini kecuali oleh orang-orang yang kafir, yang berdusta. Wa umurul barzakh lan utai pira-pira perkara barzakh. Perkara alam kubur, Kanjeng Nabi wis itu. Perkara alam kubur, alam barzakh la ya'lamu orang ngerti ha ing umur sapa illallahu angin Gusti Allah Subhanahu wa taala. Perkara alam barzakh mung Gusti Allah sing ngerti. Jadi kalau kita berkeyakinan Nabi hadir dengan jasadnya datang ke sini itu menyalahi aturan. Wan nabiyyu lan uti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku a'la luhur sapa Kanjeng Nabi. Min dzalika saya mengkono-mengkono adzunun wa kemalan luwih sempurna wa ajallu luwih agung min ayuqala sanging yen diucapaken fi haqqi dalam hak Kanjeng Nabi inna ustune Kanjeng Nabi yakhruju miya sapa Kanjeng Nabi min qabri saking kuburan Kanjeng Nabi wa yahduru lan hadir sapa Kanjeng Nabi bi jasadi kelan jasad Kanjeng Nabi fi majlisi kada ing dalam majlis mengkene fi saati kada dalam jam semene. Nabi sallallahu alaihi wasallam itu lebih luhur, lebih mulia, lebih sempurna, lebih agung daripada apa yang sudah diucapkan oleh mereka-mereka. Kanjeng Nabi begini-begini. Bahkan di sini Nabi terlepas dari ucapan mereka-mereka yang berprasangka bahwa innahu yakhruj min qabri. Itu Kanjeng Nabi metu saka kuburan. Terus menghadiri dengan jasadnya
ke majelis itu jam semene dan sebagainya. Nabi lebih sempurna daripada itu. Tidak. Masa putus ke kuburan ya Allah. Ya benar. Di sini ada kelancangan atas makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku lu ngucap ingsun hadza iftiraun mahdun. Hadza utaiki ucapan itu iku iftiraun gawe-gawe mahdun kang murni, rekayasa murni rekayasa itu. Wa filan iku ing dalem hadza au adzunun minal jaraah utawi kelancangan wal waqahah, minal jaraah utawi kelancangan wal waqahah lan apa jenenge ora sopan, wal waqahah lan ora duwe izin, wal qabahah lan keji. Wa fihi min al-jur'ah ma la yasduru mubtada'in ing ma iki ya. Wa filan iku ing dalam hadza atau ing dalam dzon min al-jur'ah wal waqah wal qabahah ma utawi. Wa filan iku ing dalam dzon min al-jur'ah wal waqah wal qabahah uma utai perkara la yasduru kang ora bakal metu apa ma illa min mubghidin angin saking wong kang sengit, haqidin kang dengki, au jahilin utawa kang bodho, mu'anidin kang angas atau wong sing nyalahi perkara kang hak. Dan saya Buya berkata, prasangka bahwa Nabi keluar dari kuburnya, Nabi berjalan menuju majlis itu adalah rekayasa. Dan di situ ada kekelancangan, ada ketidaksopanan, ada kekejian atas jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana dalam ucapan-ucapan itu tidak akan keluar ucapan-ucapan itu yang lancang, yang tidak sopan kepada Rasulullah, itu tidak akan keluar kecuali dari orang-orang yang benci, orang-orang yang dendam, orang-orang yang bodoh, yang durhaka kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Naam ya bener. Naam ya bener ngono. Iftira'un mahdun. Inna nasduna ingsun nak takidu nek teka-tekan ingsun anna ustuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku hayyun urip gesang hayatan barzakhiyah, kelawan hayat barzakhiyah. Kamilah kang sempurna, laiqatan kang patut bimaqami kelawan maqami Kanjeng Nabi. Wa bi muqtadatil kal hayati lan kelawan natrapi mukun hayat al kamilah kang sempurna al ulia kang luhur, takunu ana apa ruhu ruh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku jawalatan iku berkelana sayahatan tur tamasya tur lah bisa jasa ruh Kanjeng Nabi itu bisa tur kemana-mana. Fi malakutillah dalam kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Wa yumkinul mungkin apa antahduru yang tu hadir apa ruh majalis al khair ing bir majlis kebagusan. Wa masyahidin nur lan gon metune cahaya wal ilmi lan ilmu. Wa kadzalika kaya mungkin ruh Kanjeng Nabi arwahu khullasil mu'minin utawi pira-pira ruh
wong-wong mukmin kang padha ikhlas min atba'ihi saking pira-pira pengikuti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abu Ya di sini beliau tidak setuju dengan etikot-etikot itu. Kalau Nabi keluar dengan jasad, keluar dari kuburnya dengan jasadnya dan sebagainya. Abu Ya Said Muhammad meyakini bahwa Kanjeng Nabi itu hidup di alam barzakh secara sempurna sesuai makomnya Kanjeng Nabi. Karena makomnya yang luhur, makomnya yang agung di sana, ini memungkinkan rohnya Nabi untuk berkelana, bertamasya kemana yang beliau kehendaki. Dan bisa juga beliau hadir, mungkin juga menghadiri majelis-majelis, tempat tempat munculnya ilmu, munculnya nur, cahaya Allah. Dan bahkan ruweh wong-wong pengikut Kanjeng Nabi sing ikhlas-ikhlas pun itu juga bisa seperti itu. Makanya jangan heran kalau kita kadang mendapatkan cerita-cerita ada orang melihat Kanjeng Nabi sing weruh wong kuwi tok. Bukan kalau secara jasad weruh kabeh. Iki metune kang kubur iku. Lah ini kan mengada-ngada. Merusak makom Rasulullah SAW. Makom derajat maksudnya, merusak derajat. Ya memang Kanjeng Nabi bisa hadir di majlis, tapi secara roh. Waqat qala teman-teman ngendika sapa Imam Malik rahimahullah. Balago temokone ingsun apa ana ruh hasdune roh mursalatun iku bebas. Tadhabu lunga apa roh haitsu syan dalam sekiranya kersa sapa apa roh. Imam Malik berkata bahwa roh itu bebas dan bisa pergi kemana saja. Wa qala dawu sapa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu. Arwahul mu'minina uti pira-pira ruh mukmin fi barzakhin ing dalam alam barzakh min ardi saking bumi tadzabu bisa budalan apa roh apa arwah haitsu sya dalam sekiranya karep sapa arwah. Idza alimta nalikane ngerti sira hadza ing iki dawuh ini keterangan sing wis kelewat. Fa'lam mongko ngerti sira anal kiamas dune ngadeg fil maulid indal maulid an-nabawi. Laisa ora ana apa qiyam fil maulid huwa ya qiyam iku biwajibin. Iku kelan wajib wala sunnah lan ora sunnah. Setelah tahu ini, maka kita berpikiran bahwa berdiri dalam maulid tidak wajib dan juga tidak sunnah. Orang ngadeg ya ora apa-apa. Wala sunnah rasa apa etikadu zalika nekotakan mengkono-mengkono. Metune Kanjeng Nabi bil jasad abadan dalam selawase. Wala sunnah, jadi berdiri memang berdiri, tapi ada alasan yang pas, yang tentu tidak menyalahi makom Rasulullah SAW. Dan kita bermaulid pun jangan sampai mencederai Rasulullah SAW. Kita bermaulid ingin membahagiakan Rasulullah. Maulidan malah wong-wongnya campur lanang wadon, ora satiran, malah jogedan dan sebagainya. Dan yang itu semua tidak diridhoi oleh Rasulullah SAW. Maka jangan sampai dalam acara maulid kita mengadakan joget, kita mengadakan percampuran laki perempuan dan lain-lain. Naudzubillahi min dzalik. Wallahu a'lam. Ana tamu. Bisizin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah qulubana futuhal arifin waftah talamidana waftah tullabana waftah man sami'a hadzal kalam waftah man qara'a hadzal kitab. Allahumma aftah man qara'a hadzal kitab bi barakati sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati as-sayyid Muhammad al-Malik rahimahullah ta'ala. Saluka ya Allah ukhsurna fi zumratihim Subhanallah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.